Ыччаты иитэр ытык иэһи чиэстээхтик бу күннэргэ Бүлүүтээҕи оҕону иитэр дьиэ төрүттэммитэ 85 сыла буолла. Манна даҕатан араас сыллардааҕы көлүөнэ оҕолор, иитээччилэр көрсүһүүлэрэ ыытылынна. Оҕолорго дьиэ кэргэн биһигин олохтообут кыһа историятын сэһэргиир саҥа кинигэ сүрэхтэннэ. Сиһилии Захар Батусов. 1930 сыллаахха атырдьах ыйыгар Бүлүү куоратыгар бастакы борохуот Бүлүүтээҕи оҕо дьиэтин оҕолорун уонна иитиллээччилэрин аҕалбыта. Сэтинньи 16 күнүгэр 1930 сыллаахха 102 иитиллээччи, үс гыммыт биирэ оскуола иннинэ саастаах оҕолор этэ. Бу сыллар усталарыгар 1500-тэн тахса оҕо иитиллэн олох киэҥ аартыгар үктэммиттэрэ. 85 сыллаах кырдьык кэми түмүктүүр тэрээһиннэр киэҥ далааһыннаахтык бардылар. Ветераннар, араас көлүөнэ иитиллээччилэр, үлэһиттэр параадтаан киирэн, Олоҥхо дьиэтигэр төгүрүччү олорон буруолуу сылдьар Бүлүүтээҕи оҕо дьиэтин итиитик-истинник уонна тапталынан диэн кинигэни сүрэхтээтилэр. Салгыы ыалдьыттар оҕо дьиэтин музейыгар сырыттылар уонна Аржаков скверигэр гирлянда уурдулар. Үчүгэйдик үөрэнэр, үчүгэйдик үчүгэйгэ талаһар оҕо сүрдээх элбэх. Онон буолан биһи ин кыракый кылааппытын бу оҕолор дьон буолалларыгар киллэрэбит дии саныыбыт. Сүүрбэһиттэ сыл тухары саамай эдэр хамныы сааммын ааспыта. Онон оттон наһаа күндүтүк саныыбын детдому. Бай историялаах Бүлүүтэ оҕо дьиэтэ олоххо ыарахан балаһыанньаҕа түбэспит тулаайах хаалбыт оҕолорго куруук дурда-хахха иккис дьиэ буолуоҕа. Захар Ботусов, Леонид Минкерэп, Саха телевидениетэ, Бүлүү.